Чӑваш Енре шахмат вӑййисене аталантарассипе патшалӑх пысӑк тимлӗх уйӑрать. Тӗнче шайӗнче иртекен ӑмӑртусенче чӑвашсем те чылай хутчен палӑрнӑ. Вӗсенчен пӗри Владимир Сергеевский. Вӑл тӑрӑшнипех Шупашкарта шахмат клубӗ ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. ФИДЕ ӑстисене Сергей Соколова, Андрей Сафронова, Ольга Андреевӑна, Антон Смирнова та асӑнса хӑвармалла. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Мускав облаҫӗн шахмат федерацийӗн президенчӗпе Сергей Карякинпа, Раҫҫей шахмат федерацийӗн ӗҫ директорӗпе Александр Ткачевпа тӗл пулчӗ. Чӑваш Енре шахмат вӑййине кӑмӑллакансен йышӗ 13 пинрен те иртет. Шкулсене шахмат проектпа килӗшӳллӗн 10 пин ытла яш-кӗрӗм ҫак спорт тӗсӗпе туслашнӑ. Анатолий Карпов, Сергей Карякин гроссмейстерсем ячӗпе хисепленекен шахмат шкулӗсем уҫӑлнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев хӑнасене чунпа ҫак юхӑма аталантарассишӗн тӑрӑшнӑшӑн тав турӗ. Шоколад кубокне 46 регионтан килнӗ ҫамрӑксемшӗн ку чи телейлӗ, асра юлакан тапхӑр пуласса шаннине пӗлтерчӗ Олег Николаев. Сергей Карякин шахмат шкулне ҫӳрекенсен ҫӗнтерӗвӗсемшӗн чунтан савӑннине пӗлтерчӗ. Чӑтӑмсӑррӑн ӑмӑртӑва хутшӑнакансемпе шахмат вӑййине пуҫлас кӑмӑллӑ пулни ҫинчен каларӗ. Чӑваш Республикинче шахмат спорт тӗсне вӑйлӑ аталантарма пултарнӑшӑн тав турӗ Олег Николаева Александр Ткачев та. Раҫҫейри ача-пӑча шахмат кубокӗн финалне 2024 ҫулта Чӑваш Енре ирттересси пирки калаҫса татӑлчӗҫ тӗл пулура. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Игорь Ульянов.